DCGV Escaramuza, Istorya sa Kakanan, Mano-Mano Sana, Marina, intra na sa Escaramuza. Name Kuya Nal. Tas sige na sinabaga ang Escaramuza dyan sa social media. Magkakasiblag na mga road rage ang mga nairerehistro sa Manila ina parte ka na show. Sabi nga ni Ibaga, sa kasabay ngayakan pag-init ngayakan panahon, man ngayaan pag-init kan payo, kan sa tuyang mga kababayan dyan, dahilan ta, data aram Kuya Nald, mga makatakot pati mga maisugon, ang mga tawongon yan, karaw-karaw pati Kuya Nald, nahiling mo ito so, very effective itong sumonitor mo dyan ni na Sir Mar sa Laogkan newsroom. May bareta sa Lado National. Although, nangyari, niyan po digdi sa Bicol Region. Basketball game, Kuya Nald, sa may partikan Camarines Sur. Tinamulan, binungag, referee. Tapos trending bagangon yan sa social media, itong 28 years old na suspect na po digdi na driver nagkapera nabadil niya malangan nita sadto say susaro kay Rakman tinamaan sa payo although nagpailarom siya sa magakanigong operasyon siya po ang binawian na nin buhay. Magbalo nin halawig na pasensya tanganing po digdi maibitarantaan mga siring na sitwasyon dahil kita makataonin harm sa satuyang mga kaibahan sa satuyang tinampo sa mga kasabay tapo ng mga road users and then syempre sa publiko. Kaya imagine Kuya Nald kung ikan halimbawa data man tigahagad makahiling ka to kisiring na sitwasyon. Di mo baga Kuya aram kung saan ang direksyon kan mga bala na hali po sa mga badil. Kaya ang pagiramdom tapo, wigan po tabian pasensya. Igaw man ako Kuya Nald ki-info dyan man sa may parte kan. Ano man siya, digdi, uniform personnel. Gari miyembro siya kan Special Action Force. Dahil lang daadyan Lloyd sa labahan sa CR, binangbangan ni si Sir. Nagadan Kuya Nald on the spot itong subiktima. Kaya ngunyan, nahampang sa kasong murder itong susaro dyan na authority dyan man sa may probinsya kan Camarines Sur. Makangurong rahat na mga pangyayari sa tuyang palibot. Kaya, tigaisip ko Kuya Nald, di ba may mga psychological test na pigigibo yan? Tanganing, ang aram ko tanan nasusubaybayan ko digdi so page kan medical unit dyan sa Laogkan Campo General Simeon Ola. Bago mag-issue nin mga permits, may magakanigong test and then assessment na pigigibo iyan bago po tawanan nin permit na magdara po nin mga armas lalo na po ang badil. Maray na pagkauto kay kay Sir Mark Andy Marbella. Maray si Sir Andy tapag naglilibot-libot ini nagsasaway sa mga pasaway man na mga driver na illegal na nakaparada po digdi sa satuyang palibot. Wala pa man gyud si Sir Andy na nai-encounter na mga armado, mga makukusog ang buot dahil lang may mga bit-bit. Na mga badil na nag-abot sa point na ura pa man Sir Andy, maray na pagkauto po sa Task Force Kaayusan at Kalinisan sa indang lokasyon ngunyan na pagkahapon. Ayan ingat-ingat po kamo and magbalon po nin halawig na pasensya lalo na po ngunyan na posibleng dakol na mga biyaheros an malaog asin maluwas po digdi sa Bicol Region. And kasubagong aga dyan sa Legazpi City Convention Center, ginibo po summit training kay itong mga nag-aatama nin urig. Digdi po sa satuyang syudad, pinanginotan po yan kang City Veterinary Office.
headed by Dr. Emmanuel Estepona. Doc Manny, maray na pagkaudto po sa imo and sila matunon sa mga esforsos mo tanganing mas mapahiwas ang kaaraman kan sa tuyang mga hog raisers kung paano dapat i-implementar ang biosecurity measures tanganing maibitaran itong suman iba-ibang helang na pwede pong magbutwa tumama sa mga atamantang urig. Lalo na po ang helang na African swine fever. Pero ang good news dahilan ta bakulan digdi sa syudad kan Legazpi magin po sa man iba-ibang munisipyo asensyo na digdi sa probinsya kan Albay. Basado man sa Albay Provincial Veterinary Office, wala po nin aktibong kaso nin ASF and then iba pang hela. And then maging itong sa bird flu, nakaapektar po baga dyan sa sarong farm sa may parte kan Camarines Norte. Wala man ni nairehistro kaya digdi sa probinsya. Kaya pantinido itong sa mga border checkpoints na itinaltag po ninda. Tanganing masiguro na ang mga hayop, it's either buhay o ang sa mga produkto po ang salbado sa mga hela sa paagikan pagrekisa kaitong mga dokumento, pag-check kung may mga magakanigong permits, hali po sa mga ahensya kan gobyerno na nagsisiguro na iyan po salbado sa anuman na helang para sa safe man na consumption kan consumer po na mabakal ka iyan sa mga merkado publiko. Sabi ni Sir Andy, daig pa po pero pigluway-luway na nagpapaliwanag. Ayan baga. Aram mo Sir Andy, minabasa ako sa Lado Nasyonal. Ano po digdi ang so ano baga, aram mo to Kuya Nald, so viral sa TikTok. Pati ito si Gabriel Go. So sabi duman na nagpasupog kisarong captain, police captain sa may Metro Manila na illegal na nagparada. Kaso hapon may tigsurat ako na na news item sa Lado Nasyonal na so apprehension niya gari bako magayon so dating Kuya Nald ta ano po digdi sa side sa ano po digdi sa side kay itong complainant gari naka live sa social media itong su apprehension na ginibo sa iya tas ang ano duman ang point duman kang PNP okay lang ko ta na da Kuya Nald na tikitan dahil sa iyang naging violasyon pero nag-abot sa garitig papasupog na sa opisyal. Malangan ita kasubang giminahiling akong reaksyon kan opisyal kan National Police Commission na kung papabayaan lang da itong siring katong gawi Kuya Nald gari nga tig tutugutan lang ngayon na day nga respetuhon so buong lado nga kan Philippine National Police pati na nga ang National Police Commission. Pero maringan nita si Sir Mark Andy Marbella. Malumanay an sa iyang pagpapasabot, eksplanasyon duman sa mga nakakalingaw na mga biyaheros, mga drivers sa digdi sa palibot na so mga daiman dapat po na paradahan. Napaparadahan ko yun. Aminado man nga ni Sir Andy na talaga ngayang kulang ngaya itong sa mga parking areas ta. May mga ipinagtalaan man ng mga parking spaces pero syempre Kuya Nald di siya masyadong na-utilize dahil syempre kung harayo man duman sa tutuyuhon mo halimbawa di ba igo dyan Kuya Nald kipiga apod na pay parking sa may Lanco Business Park paano kung tuyo mo niya duman sa rong dakulang malharan ni sa Legazpi City Grand Terminal diba medyo harahala uwigan sa imong lalakawon. Pero sabi nga ni Ibaga, magtagat-saga ngaya kita, taarog na ngaya ka ng sitwasyon dahilan dakol ng mga vehikulo, dakol na Kuya Nald ang mga mayayaman ngunyan digdi sa syudad kan Legazpi, halos gabos may mga vehikulo na. Kuya Chadi Velasco, maray na pagkaudto po sa imo dyan sa Ligaw. Nagigiulo ko na ako Kuya Nald kang suppost ni Kuya Jimmy na salita sa DCJB News Online. So mga ginurodak na tinampo, dyan pasiring po sa Tercer Distrito kan Albay. Sisa daw an may digdi may maliga. Ang maliga baga makaugmahon na ideya. Tinanuman John Lloyd ki may linsa. May batag, may niyog. Nahiling ko su post kaso bago tiga barata ini ni Kuya Jimmy na salita. Para ulok ako dyan sa newsroom. Itong su gudak na parte kan tinampo.
binugtakan ki ano nga ni linsa baya kuya ang gabi no ang taro linsa igwanin ano po digdi ki puon ki niyog and then iba pang tinampo ta isipon mo arog ka na magiging sitwasyon dyan sa tinampo pero as of now wala ki na-identify na personang nagbugtak ka iyan posibleng ito man kuya na ang paagi ninda para tuya-tuyaon. So, kung si say man ang may proyekto ka iya, ang baka tigahagad kay ni kuya, idaliw na nga yata, dakol po baga dyan na area sa 3rd District. Anpig, papairaran po sa rehabilitasyon man, tanganing mapakarahay man, itong sa mga aagihan kan mga biyaheros lalo na punguna na maranina, an obserbasyon kan Semana Santa. Speaking of Semana Santa, kasuhapon sa report ni Jasmine Bausing, nagpasiring siya dyan sa Legazpi City Grand Terminal. Imagine ko yan pon sa, ano po digdi, pon sa, hanggang sa last day, itong Easter Sunday, fully booked na daa, ang nagkaperang basis po dyan sa LKY Terminal. Pero may mga nagkaperang bases man na nagpapautob nin. So, halimbawa, si John Lloyd mapasiring sa Metro Manila. Dahil na nag-accept ki advance booking. Ano po digdi? Booking si Pade. Ano po digdi? Dahil na nag-advance, nag-acceptar nin advance booking. Instead, halimbawa, personal kang niya ang duman, presente, pwede ka magkuha ng ticket. Iyan da so paagi man tanganing matawan manin tsansa itong sa mga day wala nin access sa internet medyo na dipisilan and convenienting marahay iyan pag may mga emergencies kang biyahe. Pero as of now may mga preparasyon naman po silang pigigibo dyan dahilan ta sarubagaan mga terminals digdi po sa tuyang palibot sa mga lugar kung saan po pigruruso nin tawo kada bes na may mga holidays, selebrasyon, halawig na biyahe, halawig po na bakasyon and mga aki, mga estudyante, pati na po itong mga nagtatrabaho sa opisina kan gobyerno. Iyan ang abiso hali po dyan sa Legazpi Grand Terminal. Pero ang nakahurong lang digdi ni Jasmine Bausi, ang intern tahali sa Bicol University. So nagkapira lang ng mga driver kinagkapirang bus company. Pero syempre, to give you the idea, may mga nagkapira na pong fully booked sagod sa Easter Sunday. Kaya magtaga-ipos na, so may mga planong mag-uli. Marisa na nga ni Kuya today naman, sana day mangyari arog kan so last year, so Desyembre po baga, 2024, sa may parte kan Camarines Sur. Baka day naman ito mangyari, taday naman ba katangunan kinamamatian na pag uuran na makusog. And then baka wala naman ki areas, mga tinampuan, posibleng matupag, maafektaran, tapanahon na po bagangunan nin tag-init. And panahon kan tag-init, dakol na mga helang po, ang mga posibleng maruluwas, na ipiga-abiso man kan Department of Health Bicol, kaibahan da po dyan ang rabies. Kaya so Legazpi City Veterinary Office, padagos ang pag-inguwanin da, na sa mga ayam, digdi po sa satuyang kapalibutan, dapat ko inalda rehistrado sa mga barangay. Halin ining tiga-advocate actually ni Dr. Emmanuel Estepona, pati na itong su task force na nagsisirilo po kan mga balaw-bagaw na ayam dyan. Ang maligaon ko yan alta, ang sabi duman sa barata kan sa tuyang intern, asay da ko yan sa pagparehistro, dapat da may litrato, style, mugshot, kan ayam, tapos tag sa diri. Ang katuyuhan da ka po kaiyan, so halimbawa, ang harong ngayon nindo along the road, aksidenteng nakaluwas sa indong ayam sa indong mga bakod, sa indong kodal. Tapos may saktong nag-aging nakamotor na maransiwal. Ang dakol na instances kayan digdi sa syudad kan Legazpi.
na pag ang ayam na imbelto sa road crash, ito su rason kung nata na maransiwan, so sarong motorista, wala na po kayang kinagaako. Pero once na ang ayam, ana po digdi, iyo po so naging victim kay anuman na ana po digdi krimen. Ako lubuga kayo ng mga makairak man ng mga ikus tapos ayam na tiglalason. Ang kalaban mo kaan kwenal, buong angkan kantag sa dere. Kaya tanganing mapanimbag sinda, dapat da po may magshot. Imagine, tigmo magshot ka, kaibanan mo ayam tapos iko. Ayan man kung halimbawa nakakagat dahilan ta ngunya na mainit ang panahon, halangkaw po ang tendency na maglangkaw man ang kaso nin rabies igdi sa tuyang palibot. Kaya may mga piglalansar na mga libreng anti-rabies vaccination and mga municipal veterinary offices, itong agricultural services office kan mga LGUs, approve charan po tabi nindo iyan. And then kung day talaga maibitaran na makagat talaga, just in case man, day taman tigahaga, ang Legazpi City Vet, igo ayan kipig tataong recommendation, ano yan, mga arog lang kaini kadakula na papel, may nakabugtak duman na, this is to certify, Angel Mustaza ngaya is a resident kaya kan Barangay Legazpi, Barangay Kagbako ngaya kan Legazpi. Tapos darahon mo siya, John Lloyd, dyan sa Animal Bite Center na Ravvax. Tayan ang katuwang kan City Vet, tanganing matauanin, affordable itong mura na nganing presyo kan na Ravvax. Tapos tatawan pa nin discount kung igo ka mo ka itong papel na ito. Tayan man ansaro sa mga pag-give back ni na Ma'am Tet sa mga blessings man sa indang nakukuha. And then syempre, pagtabang naman sa LGU na maibitaran itong mga insidente ni rabies, ni mga nakakagat nin ayam asiniko sigdi sa tuyang palibot. Pero sa mga nakagat, just in case na na-scratch ka mo, itong sunakamrot, ki ayam or ikos, magpakonsulta ka mo kaiyan sa pinakaharaning Animal Bite Center. Ngayon lang dyan sa may Barangay Sagmin, kan Legazpi City, Kampang Kandadis Angel, ni Dr. Chris Giana. Ayan ang mga inisyatibo man kan Legazpi City Veterinary Office, headed by Dr. Emmanuel Estepona. And then syempre, sa mga mahihigos naman ng mga personahes na naglilibot sa Manilain ng mga barangay, imagine 17 barangay, pirang ayam dyan ang sa imong kaypuhan na siloon, may mga burobit-bit iyan na darakulang mga silo na made of nets. Tapos hahanap ninda itong mga balaw-bagaw na ayam. Tapos pag wala kinag-claim, i-turn over na po yan dyan sa Barangay Bunker 1. Tapos ipapararan po sa euthanasia. Tanganing day naman, kung wala talaga kinag-claim, dahilan syempre may magakanigong penalty man po yan. Monetary penalty. Duman po sa tag sa dirikan ayam na iyan. Maray na pagkauto kay Ma'am Honey Moonlight ng Piodoran, nakaantabay po una na pagkauto. Ang sa kuyang kapartner po sa Lada Technical, si Kuya Ronald Baldo, kaibahan po sa John Lloyd the Chica, and then si Ernesto Bravo. Sa IT na dyan si Jerome Nico Martinez. Ako po ang sanong nakaibahan nguna na pagkauto. Ako po si Angel Mustaza. Baba. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration.